järgnevad kaadrid võiksid olla ehk inspiratsiooniks armunuile selleks, kuidas on võimalik oma südamedaami kätt paluda. Nimelt maandus täna keskpäeval Saaremaa ühisgümnaasiumi õuele helikopter, kus tõttas koolimajja üks noormees, kes juba mõne hetke pärast naasis koos neiuga, kelle kätt ta kogu koolipere ees palus. Tegu polnud siiski mitte tõsise naiseks palumisega, vaid koolides traditsiooniliseks muutunud koolipulma kihlusega. Pulmapidu pidavad toimuma kuu aja pärast 4. juunil.